Hello. Sob ke Happy Father's Day. Baba khan kiman jon ase, sob ke Isor pra long life blessing kuribole dibo koina moi la best wishes apni khan logote rakhi di ase. Aro kun kun baba nai, ketia bi mon dukh nakuribi. Ami khan sob ek din tu etu dunia chhori kena jabole ase. Hoile bi kunba age, kunba piche hoi jai, etu laga ase. Nohole tu sob chhori kena jabole ase. Ami khan etu dunia te journey aha la ase. Hoile bi apni, ami Isor jani thakishe koile tu everlasting life, Isor logote eternal life thakibo pari ase. Etu para mon dukh kuribole la bodli Isor logote jani thakibi, Isor logote close relationship rakhibi, aro church ketia bi nachoribi, prathana nachoribi, aro para tak Isor jani kena thakishe koile tu ek din tu apni ke salvation pabo, Isor logote thakibo paribo. Aro Isor ke thanks di thakibi, apni la baba ninte apni etu dunia te ahibo pari kena ase. Etu ninte ketia bi mon dukh nakuri kena Isor ke thanks di thakibi koina apni khan ke koi ase. Aro once again, sob ke Happy Father's Day. Bye.